Ya kawan. Omusajja oyo omuniga asyanye tukonyoma embuli n'ebigendi keri magega yowa kamangana yasa bagambi abantu nigo barweta omuki bonsi bagatiga embuli iyi aroro koli nalyo omusajja oyo ajonchokirete nako yekoramo kaye abantu bagochigo chicha komuli ali bakamubeka byara koli n'omugambi akamutabulia erinda abantu tibamakora pi agaka benke yoni obaikaransete amona abantu kurwasa emboli ey'omumuru yo yenyomete bakabeka emitwamo bakarienga ng'ura abo nigo bamunyomeretie emboli iyo bunango chiensembe abanyakenyero nigo bari kiera na korasanga omusacho yo chonereiri naende nanyomete sese yunke yo bone ebiga byabere bichieno bibere Kulinde magagana indi karanso kene ni oyachite na gotebanga muntu takunyara kuyere emboli y'umumuro ya nyomire niyo bamwa etege susuro akane kolengana ne chiribu ikomina ibere bunango chiasembe o keri kumbo muntu yunko genda renge kanisa yaya nigo yachite ngora goikasinka yabonere gakora amasabo ekamusabire linde bireche binyare kumutiga kulinde goikabono tinamanyanga byamorure kulinde amaboli nigana atari konu change emboli yare konywa omwana kiyarenge koba kolengana nege koro nesese yenga yarenge gochia bona banga katiga baikaranse banyare gototebinga ngaki ebinte bikonyara koba Kiramba uti kiarura subutu kibwanya kiarigere yomucho nyasaye ya chire namagora ya bere